y seguimos aprendiendo más palabras en guaraní. Ñahatĩ, ñahatĩ, libélula, ñakamby, ñakamby, entreabrir las piernas, ñakãpytĩ, ñakãpytĩ, atarse el pelo, ñakãrama, ñakãrama, agarrarse, prenderse, ñakãrapu'ã, ñakãrapu'ã, levantar la cabeza, ñakãity, ñakãity, agacharse, inclinar la cabeza, ñakãjoka, ñakãjoka, romperse la cabeza, ñamindu'u, ñamindu'u, rumiar, masticar, ñana, ñana, yuyo, ñemona, ñemona, revolcarse, embarrar. Ñemombo, ñemombo, tirarse, echarse, ñemonandi, ñemonandi, ser vaciado, ñemonda, ñemonda, ser robado, ñemonde, ñemonde, vestirse, ñemondo, ñemondo, ser enviado, ñemondýi, ñemondýi, ser asustado, ñañemondýi, ñañemondýi, nos asustamos, nañañemondýiri, nañañemondýiri, no nos asustamos, ñemongarai, ñemongarai, bautizarse, ñemongaru, ñemongaru, ser alimentado.